האלט מען דף נ ה עמוד ב', towards the bottom, ממש די לעצטע צוויי שורות, אמר רבי יהודה אמר שמואל, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsors ר' משה ליסאווער מיטן פעטער רבי חמיה שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידע ר' אליעזר ברבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן ברבי יומנא עליהם השלום. so אונז ווייסן מיר איינער וואס איז טמא גייט אריין אין די בית המקדש איז חייב כרת, במזיד, בשוגג דארף ער ברענגען א קרבן עולה ויורד, the one that fluctuates according to according to the financial status. so ס'דא אבער certain פלעצער ווי מ'איז נישט חייב, ווייל מ'איז נאר חייב ווען מ'גייט אריין אין די עזרה ממש, סתם אין די הר הבית אליינס וועט מען נאכנישט זיין חייב. so אמר רבי יהודה אמר שמואל, ווי גרויס איז דער territory וויאזוי מ'איז חייב? איז אין חייבין, מ'איז נישט חייב כרת אין א קרבן משום טומאה ווען מ'גייט אריין אין די בית המקדש, אלא נאר אויף די square נ ו עמוד א' פון אורך מאה ושמונים ושבע from 187 אמות, דאס איז אין די לענג פון מזרח ביז מערב זייט, על רוחב on the width of מאה ושלושים וחמש, so 187 by 135 אמות פון צפון צו דרום, pretty big, מסתמא גרעסער ווי א football field, גאנץ גרויס, דאס איז די size פון די עזרה. so מסכת מידות האבן געלערנט די details פון די sizes, דאס איז עס. אבער מער פון דער שטח איז נישט קדוש בקדושת העזרה, ס'האט קדושת הר הבית, there's certain limitations וואס guidelines וואס יא און וואס נישט, אבער טאמער מ'גייט דארטן אריין איז דער טמא נישט חייב כרת, ס'איז נישט אזוי הארב. זאגט די גמרא תנא תנא קמיה דרב נחמן, איז געווען איינער וואס האט געלערנט ברייתות פאר רב נחמן, so מ'זעט דא די ווארט תנא, זאל מען נישט ווערן דערשראקן אז מ'רעדט דא וועגן תנאים, מ'רעדט דא וועגן אמוראים, נאר דער תנא איז געווען די איינער וואס איז געווען בקי אין ברייתות, וואס האט געקענט די משניות און די ברייתות זייער גוט, ער איז געווען כאילו דער מגיד שיעור on behalf of the מגיד שיעור, ער האט געזאגט זאכן וואס זענען נישט געווען אזוי באקאנט האט ער איבערגעזאגט פאר ר' נחמן who's אן אמורא, so דער תנא וואס האט געזאגט די ברייתות האט געזאגט פאר ר' נחמן אז כל העזרה היתה, very similar וואס אונז האבן יעצט געלערנט, די גאנצע size די square איז געווען מאה ושמונים ושבע על רוחב מאה ושלושים וחמש, 187 אמות ביי 135 אמות. אמר ליה האט ר' נחמן געזאגט צו די תנא, הכי אמר לי אבא, אזוי האט מיין טאטע געזאגט, ווער איז געווען זיין טאטע? רוב שיטות זאגן אז עס איז געווען עפעס א רבי יעקב, א חשוב'ע איד, ער איז געווען די סופר הדיינים אין די בית דין פון שמואל, ס'איז נישט געווען קיין קטלא קניא, he was א תלמיד חכם in his own right. שטייט אזוי, האט ער געזאגט, די טאטע האט מיר געזאגט, כגון זה, די size וואס דו האסט יעצט געזאגט, די 187 by 135, דאס נעמט ארום אלע זייטן פון די עזרה, די אולם, די היכל, די קודש קדשים, דאס איז די היכל, דאס איז די אולם, די קודש קדשים, די אלע זאכן, דאס איז אונטער די כפורת, דאס איז די פלאץ וואס איז considered חצר אוהל מועד. and since that's די real הייליגע פלעצער, אויב אזוי כהנים נכנסין לשם, קען די כהנים אריינגיין דארטן, ואוכלין שם קדשי קדשים, זיי קענען עסן די הייליגסטע עסן, די גאר הייליגע עסן, ושוחטין שם קדשים קלים, מען קען דארטן שעכטן די lighter version, in other words, נאכאמאל, עסן קען מען אפילו קדשים, די קדשי קדשים, די גאר הייליגע זאכן, that's די prime real estate, די prime location ווי מען עסט די הייליגע זאכן, שעכטן קען מען אין די גאנצע פלאץ, און ממילא since דאס איז א הייליגע פלאץ, וחייבין משום טומאה, א טמא'נע מענטש וואס גייט אריין דארטן גייט זיין חייב כרת. but anything above this territory האט נישט די status פון officially די עזרה, ס'איז הר הבית, א lower level, און ממילא נישטא די עונשים טאמער גייט מען אריין ווען מ'איז טמא. so דו זאגסט נאר דאס איז די official territory וואס מ'איז חייב? what are you trying to eliminate? למעוטי מאי, וואס וויל דא שמואל און די טאטע פון ר' נחמן ארויסקאטן? וועלכע פלאץ חוץ פון די שטח וואלט געווען א הוה אמינא עס זאל זיין קדוש? זאגט ער ניין זאלסט וויסן די קדושת העזרה איז not applicable. זאגט די גמרא אילימא וועסטו וועלן זאגן ס'מיינט למעוטי חלונות די גרויסע פענסטערס פון די חומה פון די עזרה און די דלתות די טירן ווי מ'קומט אריין פון די עזרה אינעווייניג ואת עובי החומה און די on top פון די חומה, און צו זאגן אז דיע פלעצער זענען נישט הייליג בקדושת העזרה, ס'איז נאר inside וואס איז הייליג אבער דיע אלע פלעצער אליינס גייען נישט זיין הייליג, ס'sound אזוי מאדנע, מ'קוקט אויף די הר הבית, די חומה פון ירושלים היינטיגע צייט, מ'זעט ווי גרויס ס'איז, מ'קען literally walk ן אויף די חומה, ס'איז געווען א פאר אמות גרויס, מ'קען דארט walk ן, so אפשר וויל ער זאגן דאס האט נישט די דין פון די עזרה, ניין ס'איז נישט ריכטיג, פארוואס? ווייל תנא אונז האבן שוין געלערנט אין א משנה אין פסחים אז החלונות, די פענסטערס וואס זענען officially built in צו די חומה פון די עזרה, ועובי החומה, די top פון די חומה, די דיקקייט פון די חומה, האבן א דין ממש כלפנים, ס'האט א דין אזוי ווי די עזרה אליינס, אזוי ווי די inside עזרה איז קלאר אז אלע דינים פון די עזרה are applicable over there, so כ'האב נישט געוואלט eliminate ן די territories. נאר וואס דען? וואס דען וויל איך ארויסשניידן? ואלא למעוטי לשכות, לשכות, די אלע side offices וואס קומען אראפ, so ס'זעט דא כסדר איז דא, דאס איז א אפיס, דאס איז א אפיס, פארשידענע אנדערע offices, כסדר אויף די אלע זייטן פון די גאנצע עזרה, דאס איז נישט דא די official הלכה, די אמוראים ווילן דא זאגן אז זאלסט וויסן, דאס האט נישט די real הייליגע קדושות, ס'איז דא נאך א פעולה וואס מ'קען טון מיט דעם, ס'איז נישט אזוי הייליג all the way, ס'איז נישט די original קדושה, טאמער גייט מען דארטן אריין וועט מען נישט זיין חייב קיין כרת. פרעגט די גמרא, וועגן וועלכע סארט offices רעדט מען דא וועגן? ואי בנויות בחול, זאגט גמרא וועלכע סארט offices? ואי בנויות בחול, אויב ער זאגן אז מ'רעדט דא וועגן די offices וואס זענען אין די הר הבית אינדרויסן פון דער territory, ס'איז נישט געהייליגט געווארן בקדושת העזרה, אבער ופתוחות לקודש, לאמיר קוקן אויף די offices, די טיר איז אריין אריין אין די עזרה, מ'קען פון די עזרה directly אריינגיין אין די אפיס, אריין אין די אפיס directly, ס'איז נישט קיין שום issue, ס'איז דא אנדערע offices וואס זענען נישט directly, אבער די offices וואס זענען אראפ פון די עזרה directly, ס'איז אפען, דאמאלס גייט זיין שווער, וויאזוי האבן די אמוראים געזאגט אז דאס איז נישט געהייליגט געווארן בקדושת העזרה? כ'וועל דיך ווייזן אז אפילו די אפיס אויכעט איז אויך געווען בקדושת העזרה. והתנן, האבן געלערנט אין א משנה מעשר שני אז די דאזיגע offices תוכן קודש איז משמע אז די inside פון די אפיס even though it's off די territory פון די עזרה, ס'איז ארויס פון די box, מיט דעם אלעם עס sound עס ווי אלע דינים זענען applicable, אויב אזוי האט מען זיין חייב דארטן אלץ טומאה. so וואס האבן די אמוראים, די טאטע פון פון שמואל און און די צווייטע איז געווען די תנא פאר ר' נחמן, וואס האבן זיי געוואלט exclude ן? זאגט די גמרא, מדרבנן, די offices וואס זענען אפען צו די קודש זענען, ס'איז חול, אבער ס'איז נתקדש געווארן, איז נאר א גזירת חכמים, מן התורה איז מען נישט עובר, so איינער וואס איז טמא גייט אהין גייט ער נישט עובר זיין אויף א איסור תורה, ער גייט נאר עובר זיין אויף א איסור דרבנן, און ממילא since it's only א איסור דרבנן, קיין איסור כרת גייט נישט זיין במזיד און נישט קיין קרבן עולה ויורד בשוגג, מן התורה it's not considered קודש, it's off the grid, it's off the box, מן התורה איז עס נישט קודש. פרעגט די גמרא דאורייתא לא, גייסט פארזאגן מן התורה איז עס נישט הייליג? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לשכות, די offices בנויות בחול וואס זענען געבויט אויף די הר הבית, ופתוחות לקודש, אזוי ווי אונז האבן דא געוויזן, די טירן זענען פון די עזרה, מנין פון ווי ווייס איך, שהכהנים נכנסין לשם ואוכלין שם, ס'זענען כשר פאר די כהנים אריינצוגיין, זיי קענען דארטן עסן every level of הייליגע פלייש, קדשי קדשים אפילו, ושיורי מנחה און אפילו וואס בלייבט איבער פון די קרבן מנחה די מצות וואס מ'האט מקריב געווען די קמיצה אויף די מזבח, וויאזוי ווייסט מען די מעגסט אריינגיין, ער וויל עס עסן אין private, ער גייט צומאכן די טיר, איך ווייס אפשר דארף די טיר זיין אפען, אבער על כל פנים איז זיין private office און ער קען עס דארטן עסן ווייל ס'איז אויף די עזרה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לגבי די שיורי מנחות והנותרת ממנו, מ'רעדט דארט וועגן א קרבן מנחה, מצות תאכל במקום קדוש. זאגט דער פסוק ווייטער בחצר אוהל מועד יאכלוה, און לכאורה איז שווער, איינמאל ער זאגט שוין במקום קדוש אונז ווייסט מען דאס מיינט די עזרה, פארוואס דארף ער נאכאמאל זאגן בחצר אוהל מועד יאכלוה, ס'דארף זיין די חצר, האסט שוין געזאגט במקום קדוש, אויף דעם קומט ער צו זאגן, התורה ריבתה חצרות הרבה אצל אכילה אחת, די תורה וויל דיר זאגן, ס'דא נאך חצרות וואס זענען כשר צו עסן דארטן די מנחה און די אנדערע קדשי קדשים. וואס זענען די extra additional חצרות וואס זענען צוגעקומען? דאס זענען די offices וואס זענען officially off the grid, ס'איז officially חול, אבער ס'איז אפן צו די עזרה, זענען נאך אלץ קודש, ווייל די entry איז via קודש. און היות די תורה האט געזאגט מען קען דארט עסן קדשי קדשים, that means אז ס'איז הייליג בקדושת העזרה. אויב אזוי וואלט ריכטיג געווען אז א טמא'נע מענטש וואס גייט אהין זאל זיין חייב. אויב ס'האט די קדושה פון די עזרה פארוואס זאל א טמא'נע מענטש וואס גייט אהין נישט זיין חייב? אמר רבא זאגט רבא עס איז צוויי אנדערע guidelines, לאכילה שאני, עסן קדשי קדשים איז אנדערש, די תורה האט מרבה געווען פאר אכילה and only פאר אכילה די status of חצרות הרבה אז ס'דא נאך פלעצער ווי מ'קען עסן, ס'איז א special גזירת הכתוב אז די offices זענען כשר צו עסן קדשי קדשים, אבער נישט אז ס'האט די official status פון קדושה אז ס'איז גאר הייליג אויף אזויפיל אז איינער זאל זיין חייב כרת אדער א קרבן, ניין, אויף דעם איז נישטא קדושת העזרה, אויף אזויפיל ס'דא א special גילוי הכרה אז עסן קען מען דארטן אויך, so די דיני אכילה במקום קדוש און דיני טומאה אין די זעלבע פלאץ, די זעלבע dimension, די זעלבע altitude און latitude איז completely אנדערע הלכות, ס'איז נישט גלייך די עסן לגבי דיני טומאה זענען נישט די זעלבע איינס מיטן צווייטן. לגבי עסן איז מען חייב נאר פאר כניסה אין די שטח העזרה ממש, לגבי טומאה איז מען נאר חייב אין די עזרה אליינס נישט די offices, מה שאין כן אכילה בטומאה עט זיין מותר אכילה אין די offices עט זיין מותר אפילו אין די offices, ווייל ס'איז אפן צו די עזרה, א special גילוי הכרה, ס'איז א דאפלטע לשון ווייס איך אז ס'איז okay. מ'רעדט וועגן עקסטרע שטיבלעך, פאר זעכציג זיבעציג יאר צוריק איז געווען די מנהג אין ירושלים אז ווען מ'האט חתונה געמאכט האבן די עלטערן געקויפט א דירה פאר די קינדער און די minimum standard איז געווען א three room apartment, כ'ווייס נישט צו three bedrooms צו three rooms whatever איז געווען עפעס א certain standard וואס eventually די פרייז איז געווארן העכער און העכער און עס האט אנגעהויבן נעמען א toll, I guess די משולחים האבן נישט געקענט קומען אזוי אפט, עס איז געווארן שווערער און שווערער. מען האט געמאכט א מצב דערפון אז פארוואס זאל מען פייניגן די עלטערן צו קויפן אזעלכע טייערע דירות, מען קען settle ן פאר די couple ביליגערהייט, מען קען קויפן א one room apartment צו א one bedroom apartment, זאלן זיך settle ן דארטן, זאלן דאס flip ן eventually און זאלן עס פארקויפן און נאכדעם they will be on their own, מען דארף נישט באלעסטיגן די עלטערן זיי זאלן דארפן צושטעלן אזעלכע סארט apartments. so האט מען געברענגט א קול קורא צו די טשעבינער רב ער זאל חתמ'נען. ער זאל חתמ'ן אויף די קול קורא אז מען דארף נישט אזוי פיל, האט ער געזאגט בשום אופן נישט. פרעגט פארוואס נישט, האט ער געזאגט, ווער גייט, ווער מיינסטו גייט ליידן פון די קול קורא, ווער גייט פאלגן די קול קורא, ווער גייט טאקע נישט באקומען א גרעסערע דירה, עס גייט נאר זיין די יתומים. זאגט ער, לאמיר זיך פארשטעלן ווי יעדע איינער, די בעלי בתים גייט יעדע איינער טון וואס ער וויל טון anyway, איך גיי נישט שניידן פאר מיין קינד, איך גיי ווייטער געבן אלעס, אבער מען גייט suddenly, די עסקנים גייען זיך נעמען גיין שאפן געלט, אה ס'איז דאך דא א תקנה, suddenly גייט זיין א תקנה, מען טאר נישט געבן מער ווי דריי bed, מען טאר נישט געבן קיין דריי bedrooms, די איינציגסטע וואס גייען ליידן איז נאר די יתומים ממילא בין איך נישט גרייט צו בא'עוול'ן די יתומים אליינס, that's not my intent. זאגט ער מיר okay, so זאגסטו מיך ס'איז נאר לגבי אכילה, אבל ענין טומאה לא, לגבי טומאה איז נישט נוגע, עס האט נישט דעם קודש אז מ'זאל זיין חייב אויף דעם איסור כרת אדער א קרבן בטומאה. But I'll prove you wrong, פארוואס? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לשכות הבנויות לחול ופתוחות לקודש די אפיסעס וואס זענען officially אין די territory out of the grid, אבער די entrance איז פון די אפיס, כהנים נכנסין לשם קען די כהנים אריינגיין דארטן ואוכלין שם קדשי קדשים מען קען עסן די הייליגסטע, און מיט דעם אלעם ואין שוחטין שם קדשים קלים מען טאר נישט דארטן שעכטן קדשים קלים ס'איז נישט אזוי הייליג, וחייבין משום טומאה מען גייט אריין דארט און מען חייב כרת אדער א קרבן, האסט א אפענע ברייתא, זיי זענען יא הייליג בקדושת העזרה, נישט סתם, נאר מדין תורה אפילו לגבי טומאה, מען איז חייב די עונש, מען דארף ברענגען א קרבן, טאמער דארף מען ברענגען א קרבן מיינט ס'איז certified על פי תורה, וטאמער נישט איז חולין בעזרה, לכאורה האמער דא א סתירה. זאגט די גמרא, ניין. לאו אמרת האסטו דען נישט געזאגט אין דער ברייתא אז אין שוחטין מען טאר נישט דארט שעכטן קדשים קלים, נאר די לשכות זענען זעט מען קלאר זענען נישט געהייליגט געווארן בקדושת העזרה, so מען דארף change ן די גירסא slightly, אויב אזוי תני נמי change שוין די גירסא אויף דעם אויכעט אז אין חייבין מען נישט חייב אלץ טומאה, אין other words מען דארף fix ן די ברייתא און זאגן אין חייבין משום טומאה instead פון חייבין, ס'פעלט פשוט א ווארט, ניין ס'איז נישט הייליג מען איז נישט חייב ווען מען גייט דארטן אריין. זאגט די גמרא בשלמא דאס וואס שטייט אין די ברייתא אז אין שוחטין מען טאר נישט דארטן שעכטן קדשים קלים, האב איך א פשוט'ע תירוץ פארוואס, ווייל בעינן כנגד הפתח, מען דארף קענען זען די פתח פון די אוהל מועד, מען דארף קענען focus ן אויף די טיר פון די אוהל מועד, ס'זאל זיין considered מען זאל מעגן דארטן שעכטן, וליכא ווען דו ביסט אין די אפיסעס קענסטו נישט זען די טיר טאר מען נישט דארטן שעכטן, אבער אלא אין חייבין זאל נישט זיין חייב אויף טומאה אמאי פארוואס נישט? היות ס'איז א חלק פון די עזרה לגבי עסן קדשי קדשים, פארוואס זאל מען נישט זיין חייב אויב מ'גייט דארטן אריין מיט טומאה? אויב ס'איז הייליגע פלעצער טאר מען נישט דארטן אריינגיין. פרעגט די גמרא צוריק, ולטעמיך לויט דיר, דאס וואס די ברייתא זאגט אין שוחטין מ'טאר נישט דארטן שעכטן קדשים קלים, מי לא עסקינן דאיכא שחיטה כנגד הפתח, ס'איז דאך מעגליך אז ס'זאל זיין פון די אפיס מ'זאל יא קענען זען, ס'איז מעגליך ס'איז אקעגן די territory פון די טיר מ'זאל עס יא קענען זען אויב די לשכה איז אפן, עס קען יא face ן די טיר, און אויב אזוי it shouldn't be a problem, ס'האט מען געזען נעכטן די מפשפשין די בית החליפות ווי מ'באהאלט די מעסערס קען מען דאך יא זען, נאר even though ס'איז אקעגן די פתח טאר מען נאך אלץ נישט דארטן שעכטן, so which is the right one? זאגט די גמרא איך וועל דיך ברענגען א ראיה אז מ'רעדט וועגן א פלאץ וואס מ'האט געשאכטן אקעגן די פתח, דאי ליכא, ווייל אויב וועסט מיר זאגן גייסט אז די ברייתא רעדט זיך דווקא אויף א פלאץ ווי מ'קען נישט זען כנגד הפתח, אויב אזוי למאי איצטריך, פארוואס דארף די תנא מיר לאזן דאס הערן אז מען טאר נישט דארטן שעכטן, if it's not against the entry איז זיכער אז מען קען נישט, ס'איז נאר חידוש מיט דעם, אונז ווייסט מען שוין די הלכה. אלא נאר וואס דען גייסטו מיך מוזן זאגן, אף על גב דשחט כנגד הפתח, אפילו מען האט געשאכטן against די טיר, ביי א אפיס וואס די טיר איז אקעגן די פשפשין פון די בית החליפות וואו מען האלט די מעסערס און מען קען עס יא זען, מיט דעם אלעם תנא דארף מען לערנען די ברייתא אז אין שוחטין מען טאר נישט דארטן שעכטן קדשים קלים. פארוואס טאקע נישט? משום דלא קדיש, זיי האבן נישט די סטאטוס פון א עזרה, קען מען נישט דארטן שעכטן. אויב אזוי, תני נמי change די גירסא אויכעט, אין חייבין אלץ טומאה, דווקא לגבי אכילת קדשים בלבד, נאר פאר דעם exclusively לגבי עסן קדשי הקדשים, אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט אז ס'איז considered territory מען מעג דארטן עסן, אזוי ווי רבא האט געזאגט, פאר anything else האט עס נישט די דין פון די עזרה, עסן איז דא א special גילוי הכרעה דו קענסט דארטן עסן, everything else איז עס considered אזוי ווי אינדרויסן פון די עזרה. So בתוך הדברים האט מען דא דערמאנט אז מען קען עסן קדשי הקדשים אין די אפיסעס וואס זענען אקעגן די טיר אקעגן די קודש איז משמע אלע אפיסעס זענען כשר פאר דעם אפילו די וואס זענען נישט אקעגן די פתח אוהל מועד, any אפיס אויב די entrance איז אויף די עזרה that's good enough. פרעגט די גמרא ולאכילה לגבי די עסן קדשי הקדשים לא בעינן כנגד הפתח, דארף מען נישט האבן אקעגן די טיר, דו זאגסט מיך אז נאר שעכטן קדשים קלים דארף זיין against די טיר, עסן קדשי קדשים דארף מען נישט האבן against די טיר אקעגן די פתח אוהל מועד, כ'וועל דיך ווייזן פארקערט, והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, רבי יוסי ברבי יהודה זאגט, שני פשפושין היו בבית החליפות, ס'איז געווען, אונז האבן געשמועסט נעכטן אזעלכע crooked entrances, מ'קען עס דא זען א דינע line, אזעלכע שיפע lines, איינס פון די זייט און איינס פון די זייט, וואס שגובהן שמונה זענען געווען הויעך אכט אמות, פארוואס? כדי להכשיר את העזרה לאכילת קדשי קדשים ולשחיטת קדשים קלים, אז מ'זאל קענען שעכטן אפילו דא אין די back, אויף אלע זייטן זאל מען קענען שעכטן און עסן קדשי קדשים. זעסט אז אפילו פאר עסן קדשי קדשים מוז עס זיין against די פתח ההיכל, פארדעם האט מען געמאכט די טירן ס'זאל זיין considered against פתח ההיכל, זעהן מיר ס'מוז יא זיין, so וויאזוי קענסטו זאגן א אפיס וואס איז נישט against די פתח ההיכל קען מען אויך אלעס act ן כאילו ס'איז אויף די עזרה? אמר רב הונא, האט רב הונא געזאגט, ביסט גערעכט, סמא מכאן אכילה, נעם ארויס די ווערטער לאכילת קדשי קדשים, די עסן דארף טאקע נישט זיין against די פתח, עסן קענסטו טון וואס דו ווילסט, וואס דארף זיין against די פתח? די שעכטן מוז זיין ממש against די טיר פון די היכל. ס'דא איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, וויאזוי קענסטו זאגן אז עסן קדשי קדשים פעלט נישט אויס פתח אוהל מועד? והכתיב שטייט אין פסוק ביי די מילואים, בשלו את הבשר פתח אוהל מועד, קאכטס די פלייש אקעגן די טיר פון די אוהל מועד, ושם, דארטן ביי די טיר, תאכלו אותו, דארט זאל מען עס עסן. האסטו א אפענע פסוק, עסן קדשי קדשים איז נאר ווי? עסן, נישט שעכטן. עסן איז ווי? against די פתח אוהל מועד. ווי קענסטו מיר זאגן אז עסן קען מען anywhere? אבער וואס ברענגסטו מיך א ראיה פון די מילואים? קדשי שעה שאני, דארט רעדט מען וועגן חנוכת המזבח, געווען completely different rules, משה רבינו האט געטון די עבודה די ערשטע 7 טעג, ס'איז געווען אסאך חומרות וואס זענען געווען unique און exclusive נאר פאר די שבעת ימי המילואים, so בדרך כלל איז אכילת קדשים דארף נישט האבן די פתח פון אוהל מועד ווייל די תורה האט מרבה געווען אסאך חצירות, אנדערע territories זענען אויכעט okay, די קרבנות המילואים וואס איז געווען א חובת השעה א different status, דארט איז געווען א גזירת הכתוב, ס'מוז זיין אפילו די אכילה מוז זיין ממש ביי די אוהל מועד ביי אקעגן איבער א טיר. אמר רבי יצחק בר אבדימי, האט רבי יצחק בר אבדימי געזאגט, מנין לדם, וויאזוי ווייסט מען אז בלוט שנפסל, ווען ווערט די בלוט disqualified צו שפריצן אויף די מזבח בשקיעת החמה, די טאג וואס מען שעכט עס, even though ס'איז שוין אויף די מזבח, און אם עלה לא ירד, ס'איז אויף די מזבח גייט מען עס לאזן פארברענט ווערן אויף די מזבח, אבער די כפרה גייט נישט זיין אין אפעקט, ס'גייט זיין כאילו האסט עס נישט געשאכטן, שנאמר שטייט אין פסוק ביי די קרבן שלמים, ביום הקריבו את זבחו, די טאג וואס ער גייט שעכטן די בהמה, ער גייט מקריב זיין, ביום הקריבו את זבחו, ער גייט מקריב זיין צו די מזבח די בלוט פון די קרבן, יאכל זאל מען עס עסן, וממחרת און פון די נעקסטע טאג, איז משמע די זביחה which איז די שחיטה, די הקרבה וואס דאס איז equals די זריקת הדם, דארף זיין די זעלבע טאג, ביידע דארפן זיין literally די זעלבע טאג. פון דא גיי איך ארויסלערנען, ביום שאתה זובח, א טאג וואס דו האסט גע'שחט'ן די קרבן, מוז זיין יענע exact טאג, אתה מקריב זאלסטו מקריב זיין זיין בלוט אויף די מזבח. נאר ביום שאי אתה זובח, א טאג וואס דו האסט נישט גע'שחט'ן די קרבן, in other words, ס'איז א טאג שפעטער, אי אתה מקריב קענסטו שוין מער נישט ברענגען די בלוט, און היות ביי די שקיעת החמה הייבט זיך אן א נייע טאג, אויב אזוי איז די בלוט שוין מער נישט כשר צו שפריצן, אפילו אויב מ'האט שוין ארויפגעלייגט די בלוט אויף די מזבח, מ'גייט עס לייגן אויף די מזבח, דאס גייט נישט כשר'ן די זריקה פאר די נעקסטע טאג, that's not, די next day's זריקה איז not gonna help, די קרבן איז not disqualified. פרעגט די גמרא האי מיבעי ליה, דער פסוק פון ביום הקריבו את זבחו, נ ו עמוד ב', לגופיה דארף מען האבן צו וואס די הלכה וואס שטייט דארטן אויף אינעם פסוק צו לערנען אז א שלמים קען מען עסן פאר 2 טעג plus one נאכט, שטייט ביום הקריבו, דאס איז די טאג וואס מען האט עס געשאכטן את זבחו יאכל, וממחרת plus די following day. און דו האסט יא ס'נישטא קיין איבריגע פסוק צו דרש'נען די הלכה פון רבי יצחק בר אבדימי, ס'sound ווי דו האסט עפעס א עקסטרע פסוק ממילא קומסטו אויס מיט א דרש. כ'דארף האבן די פסוק צו זאגן די basic דין פון שלמים אז מ'קען עס עסן 2 טעג מיט איין נאכט. זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי האט מען נאר געקומען זאגן די זמן פון שלמים, און נימא קרא האט די פסוק געדארפט זאגן ביום זבחו די טאג וואס מ'שחט עס יאכל זאל מען עס עסן, וממחרת און אויך די נעקסטע טאג. הקריבו למה לי, פארוואס האט די תורה צוגעשריבן די ווארט הקריבו? שמע מינה האסטו פון די איבריגע ווארט גיי איך דרש'ן אזוי ווי ר' יצחק בר אבדימי האט געזאגט אז ביום שאתה זובח די טאג וואס דו האסט גע'שחט'ן די קרבן אתה מקריב קענסטו שפריצן די בלוט, ביום שאי אתה זובח א טאג וואס דו האסט נישט גע'שחט'ן in other words דו האלטסט שוין א טאג שפעטער אי אתה מקריב קענסטו שוין מער נישט שפריצן זיין בלוט אויף די מזבח. פרעגט די גמרא, ודילמא הכי קאמר רחמנא, קען זיין די תורה האט אזוי געמיינט צו זאגן, איך זאג טאקע די ווארט הקריבו, ס'מיינט אזוי, הקריב דם האידנא, אויב האסט מקריב געווען די בלוט היינט, נתאכל בשר האידנא ולמחר, סאו הייסט מ'האט גע'שחט'ן די קרבן זונטאג, מ'האט געשפריצט די בלוט זונטאג, קענסטו עס עסן גאנץ זונטאג, plus די נעקסטע טאג. Now if for whatever reason, והקריב דם למחר, מ'האט גע'שחט'ן זונטאג, מקריב געווען די פלייש מאנטאג, דעמאלטס גייט מען קענען עסן מאנטאג און דינסטאג, נתאכל בשר למחר וליום האחר and the following day. קען זיין אז די פסוק קומט מיך נאך אלץ לאזן הערן נאר די basic הלכה צו זאגן ווען קען מען עסן די שלמים ביום הקריבו. ס'הייבט זיך אן ציילן פון יענע טאג. In other words, אויב מ'האט געשפריצט די בלוט ביום השחיטה, ווען הייבט זיך אן די זייגער צו קלאפן? When does the clock start ticking? פון די טאג וואס מ'האט געשפריצט די בלוט. ס'גייט אריבער יענע טאג plus נאך איין טאג, ביז דאמאלס קענסטו עסן. אויב האסט געשאכטן זונטאג און געשפריצט די בלוט מאנטאג, די clock starts ticking from Monday, האסטו גאנץ מאנטאג plus דינסטאג צו עסן, צו עסן ווייל דו האסט 2 טעג. ווער זאגט אז עס איז דא א איבריגע פסוק? זאגט די גמרא, אם כן, אויב אזוי אויב דאס איז פשט אין פסוק, נימא קרא האט די פסוק נאר געדארפט זאגן ביום הקריבו, די טאג וואס דו שפריצט די בלוט, יאכל וממחרת. Again, דו זאגסט ס'גייט according צו שפריצן די בלוט, okay, so יענער טאג, וממחרת די נעקסטע טאג. זבחו למה לי, וואס פעלט מיך אויס די ווארט זבחו? ביז יעצט וויל מען דאך, ווילסטו דאך זאגן אז איך care נישט ווען מען האט עס גע'שחט'ן, איך care נאר וועגן די זריקה. So וואס דארפסטו שרייבן די זבחו? שמע מינה לערנט מען ארויס די דרש פון ר' יצחק בר אבדימי אז ביום שאתה זובח. די טאג וואס דו שעכטסט די קרבן, דווקא יענע טאג, אתה מקריבו קענסטו ברענגען זיין בלוט אויף די מזבח און שפריצן, ביום שאי אתה זובח אויב האסט נישט געשפריצט די בלוט נישט די זעלבע טאג ווי מען האט געשאכטן, it's one day later, אי אתה מקריבו קענסטו שוין נישט ברענגען די בלוט די קרבן גייט נישט זיין עולה לרצון, we're not gonna approve גייסט דארפן ברענגען נאך א קרבן. אז ס'איז א famous מחלוקת צווישן די גאונים און רבינו תם וועגן זמנים. די גאונים האלטן וואס אונז רופן מיר היינט שקיעת החמה, ווען די זון גייט אראפ, מ'קען נישט מער זען, we see it going down בעיני אדם, מ'זעט עס שוין מער נישט, דאס איז די official שקיעה, ס'הייבט זיך אן דעמאלס די בין השמשות וואס איז תחילת ספק לילה, so בערך דרייצן א האלב מינוט שפעטער איז שוין, לויט שיטת הגאונים, וודאי לילה. Any וויזשניצערס that gets offended, I apologize before, איך מיין קיינער נישט, now, די רבינו תם, פארוואס פילן בעסער קענסטו אויסהערן סטעפאנסקי האט זיך אנגענומען פאר די ליטווישע, so די רבינו תם האלט אז די שקיעה, די שקיעה איז זיכער וודאי יום. די שקיעה ווען די זון גייט אראפ איז א הונדרעט פראצענט יום, 72 מינוט נאכדעם, נאך די שקיעה, דעמאלס איז וודאי לילה לויט רבינו תם, דרייצן און א האלב מינוט פאר די וודאי לילה די seventy two, fifty eight and a half minutes, נאך די שקיעה, דאס איז לויט רבינו תם די שקיעה, און לשיטתו הייבט זיך דעמאלס אן די בין השמשות ביז seventy two minutes, דעמאלס איז וודאי לילה. דאס איז שיטת רבינו תם. We'll talk about, כ'האב געזאגט, כ'האב געזאגט, yes, אלע שור ירקות קומט שפעטער. Now, ביי אונז שטייט אז די בלוט ווערט פסול ביי די שקיעת החמה. So בפשטות לויט רבינו תם, that's fifty eight minutes נאך וואס אונז רופן היינט די שקיעה. אבער תוספות ברענגט לגבי די פסול פון בלוט, אז אפילו די רבינו תם וואס גייט נאך די ערשטע שקיעה גייט גיין לגבי די בלוט נאך די ערשטע שקיעה, even though לויט רבינו תם איז די שקיעה לגבי אנדערע הלכות וודאי יום, למשל אז ס'ווערט געבוירן א יונגל דעמאלס גייט מען אנהייבן ציילן די אכט טעג פון יענע טאג, that's gonna be day number one. מיט דעם אלעם לגבי די זריקה הייבט זיך שוין אן פון די ערשטע שקיעה, אזוי מ'לערנט ארויס פון פסוקים. איז based אויף דעם זאגן די תלמידי רבינו יונה אין מסכת ברכות, תפילת מנחה וואס איז equal פאר די קרבן מנחה, וואלט געדארפט ממחיר זיין אזוי ווי די שקיעה, אזוי ווי די early שקיעה, ווייל אזוי ווי די רבינו תם זאגט דא לויט תוספות אז די קרבן מנחה וואס מנחה איז אקעגן דעם, וואלט מען לכאורה געדארפט מחמיר זיין ביי מנחה. אבער די שערי ציון און משנה ברורה, right די משנה ברורה אליינס אין סימן רל"ג שטופט עס אוועק אביסל, און ער זאגט ס'איז לאו דווקא אז זריקת הדם אפילו עס זאל ווערן פסול ביי די ערשטע שקיעה, און היות ס'איז דא א די עיקר ראיה קומט פון די בלוט אז די בלוט ווערט פסול ביי די שקיעה ביי די ערשטע שקיעה איז פון קרבן פסח, קען זיין ביי קרבן פסח איז דא א special reason פארוואס די חכמים האבן מחמיר געווען און געמאכט א עקסטרע הרחקה, לאמיר טראכטן די מצב, גאנץ כלל ישראל האט געברענגט א קרבן פסח within די three shifts, מען האט געוואלט זיכער מאכן אז ס'איז אין די ריכטיגע צייט, מען זאל זיך נישט אויסמישן מיט די צווייטע שקיעה, פארדעם האט מען מתקן געווען קרבן פסח זאל מען גיין לחומרא. מה שאין כן לגבי די קרבן תמיד, זאגט ער, האט מען נישט געמאכט די הרחקה, איז ממילא איז עס פשוט כשר ביז fifty eight and half minutes ביז בין השמשות. Now די רמ"א אליינס זאגט בפירוש מען קען דאווענען מנחה ביז צאת הכוכבים וואס על פי פשטות עברי טייטש מיינט seventy two minutes. און משנה ברורה ברענגט בשם די פרי מגדים אז seventy two איז לאו דווקא, נאר ער מיינט ביז fifty eight and half, אבער על כל פנים ביז fifty eight and half לויט די רמ"א קען מען לכאורה מיקל זיין, און לאמיר געדענקען די רמ"א איז רוב אשכנזים פסק'נען אזוי ווי די רמ"א, אונז פסק'נען אזוי ווי אים, איז סתם צו לאכן פון די וואס דאווענען שפעט איז זיכער נישט כדאי, סוף כל סוף האט די רמ"א און מ'קען זיך פארלאזן אויף די רמ"א. Now, לכתחילה, obviously לכתחילה זאל מען נישט דאווענען ביז seventy two. אמת? Okay, איך זאג וואס איך זאג וואס מיין רבי האט מיך געלערנט, רבי דוד שמיעל, I started out this is a controversial subject. און לכתחילה זאל מען נישט דאווענען ביז seventy two, אבער היות ס'דא אחרונים וואס לערנען די רמ"א כפשטיה אז ס'מיינט ביז seventy two, בשעת הדחק איז זיכער דא יש על מי לסמוך. ווייל די סאטמאר רב האט אמאל געזאגט, וואס איז די חילוק צווישן די יסודות'דיגע חילוק צווישן די ערשטע זמן צו די צווייטע זמן? האט ער געזאגט, די ערשטע זמן איז, די ערשטע second ס'ווערט שוין אביסל שווארץ, it's וודאי לילה. די second ס'ווערט שווארץ ס'ווערט שוין אביסל טונקל, it's וודאי לילה. מה שאין כן די רבינו תם האלט, ווילאנג ס'איז נאך דא א משהו לעכטיגקייט, we're gonna consider it לעכטיג, מ'וועט עס נאך רופן יום. פארדעם איז ביי חסידים האט מען אנגעכאפט ווי די רבינו תם, אז ווילאנג ס'איז נאך דא אביסל האפענונג, ס'איז נאך דא אביסל לעכטיגקייט going on, there's still a little light, קען מען, קען מען, קען מען נאך האבן hope, there's still hope. נאר די סאטמאר רב האט אזוי מחמיר געווען. So קען מען נאך מקרב זיין א אידישע נשמה, מען דארף נישט אוועקווארפן, there's a little light, there's still a little hope, לאמיר נישט אוועקווארפן אינגאנצן. איין second, איין second, איין second, איין second, איין second, איין second, צבי, go ahead. דו מאכסט מיך דא נאכט. יא, וואס זאגסטו צבי? אזוי ווי באבובער רב האט מיקל געווען, האט מיקל געווען, ער האט געהאלטן אז בעצם גייט עס, רבי שלמה האט געהאלטן אז בעצם גייט עס according צו די אופק, ממילא ביי א תענית, similar צו דיין שיטה, קען מען מיקל זיין. יא okay. איך האב נישט די guts צו האבן א מיינונג דא, איך זאג נאר איבער וואס מ'האט מיר געלערנט, און ask your local orthodox rabbi, whatever they tell you, you should do. געוואלדיג, I appreciate your opinion, I have no idea, that's all I can say. Okay, אין פסוק איז געשטאנען, אונז האבן געברענגט דא אז זמן אכילת שלמים, די official שלמים status איז 2 טעג און איין נאכט. דאס מיינט in other words, ביז די end פון די צווייטע טאג. יא, היינטיגע גאנצע טאג וואס מ'האט געשאכטן און געשפריצט, until די end פון די following day. יעצט וואס וועט זיין לגבי מחשבת פיגול? מחשבת פיגול מיינט מ'גייט עס עסן, ער טראכט ער גייט עס עסן חוץ לזמנו. so איתמר האבן מיר געלערנט אמוראים האבן געשמועסט אין לערנען, המחשב, בשעת ער שעכט, ער שעכט א שלמים, אדער בשעת ער טוט any פון די אנדערע עבודות פון די שלמים, טראכט ער גייט עס עסן לאור שלישי, די following night, נישט היינט איז day one, מארגן איז day two, so די night after that, so די אור ליום שלישי, לאמיר זאגן זונטאג האט מען געשאכטן, מאנטאג קען מען נאך עסן, די מאנטאג נאכט אריין אין די דריטע טאג, האט ער געטראכט ער גייט עס דעמאלסט עסן. חזקיה אומר, חזקיה זאגט כשר, די קרבן איז כשר, דאס הייסט נישט חוץ לזמנו, רבי יוחנן אומר פסול, ס'איז נאך אלץ פסול, ווייל ס'איז פיגול, דאס איז נאך אלץ considered פיגול, און די גמרא איז מסביר ביידע שיטות. חזקיה אומר כשר, פארוואס דהא לא אינתיק לשריפה, ס'איז נאכנישט געווארן diagnosed אז מ'דארף עס פארברענען, even though ס'איז אסור באכילה, מיט דעם אלעם איז עס נאכנישט געווארן approved officially מ'זאל עס פארברענען, און ממילא די מחשבה פון דעמאלסט עסן איז נאכנישט considered חוץ לזמנו, חוץ לזמנו וואלט געמיינט completely ווען מ'דארף עס שוין פארברענען. so ביי אנדערע קדשים וואס איז איבערגעבליבן לאחר זמן לאכילתו הייסט נותר, מען טאר עס נישט עסן מען דארף עס פארברענען. ביי שלמים even though די פלייש ווערט אסור באכילה ביי די סוף פון די טאג, האט די תורה געזאגט פארברען עס נישט ביינאכט, ווארט ביז אינדערפרי מען וועט באלד זען מער דערפון. רבי יוחנן אומר פסול ס'איז פסול פארוואס דהא אידחי ליה מאכילה, that's די criteria, איינמאל דו טארסט עס שוין מער נישט עסן איז עס שוין considered נותר איז עס שוין considered פיגול, און ממילא אפילו מען גייט עס נאר פארברענען אינדערפרי איז עס שוין אסור ממילא גייט מען זיין חייב אויף חוץ לזמנו איסור כרת. א similar מחלוקת לגבי נותר, מען האט מקריב געווען די שלמים מיט א כשר'ע מחשבה, מען איז געגאנגען אין מקווה, מען האט אנגעטון די גארטל, מען האט געטון אלעס מיט די ריכטיגע כוונות מען גייט עס עסן אין די ריכטיגע צייט, איז no פיגול over, נאר בפועל איז איבערגעבליבן for whatever reason, די פלייש איז איבערגעבליבן לאחר הזמן, ס'איז איבערגעבליבן פון די פלייש. איז האוכל, איינער וואס עסט פון די שלמים לאור שלישי, די נאכט, דאס הייסט די מאנטאג נאכט אריין אין דינסטאג, חזקיה אומר, even though געטון א עבירה, די תורה האט נישט מתיר געווען נאר פאר 2 טעג און איין נאכט, ער טאר עס נישט really עסן, אבער פטור, ער דארף נישט ברענגען אויף דעם א קרבן חטאת אויף עסן נותר, דלא אינתיק לשריפה, די זעלבע מחלוקת, ס'איז נאכנישט געווארן diagnosed צו ווערן פארברענט, נאר אינדערפרי דארף מען עס פארברענען, אויב אזוי איז not considered full fledged נותר. רבי יוחנן מחייב איז יא חייב אלץ נותר, דהא אידחי ליה מאכילה, למעשה גלייך אנהייב די דריטע נאכט איז שוין געווארן אסור באכילה, איז עס considered נותר, נאר ס'איז א גזירת הכתוב מ'זאל עס נישט פארברענען, אויב אזוי איז עס שוין חייב. תניא כוותיה דרבי יוחנן האבן געלערנט א ברייתא אזוי ווי רבי יוחנן, קדשים הנאכלין ליום אחד, די קדשים וואס מען מעג עסן פאר איין טאג, in other words די טאג פון די שחיטה, plus די נאכט נאכדעם, למשל די חטאת חיצוניות, די אשם, די תודה, מחשבין בדמים משתשקע החמה, אויב ער האט עס געשחטן אדער מקבל געווען די בלוט, אדער געפירט די בלוט צו די מזבח, מיטן חשבון ער גייט שפריצן די בלוט נאך די שקיעת החמה פון יענע טאג, איז עס שוין considered פיגול, פארוואס די זריקת הדם איז only, cut off איז שקיעת החמה. יעצט ובבשרן ובאימוריהן, ווען מען האט געטראכט וועגן איינע פון די אנדערע עבודות וועגן די פלייש, צו עסן די פלייש, אדער מקטיר זיין די אימורים לאחר זמנם, איז א מחשבת פיגול נאר משיעלה עמוד השחר, אז ער האט געטראכט בשעת מעשה ער גייט עס טון נאך די נעקסטע early morning rise, סוף פון די נאכט. קומט אויס מחשבת פיגול חוץ לזמנו, לגבי די בלוט איז די cut off שקיעת החמה, אז ער האט געטראכט בשעת עבודה ער גייט שפריצן דעם בלוט נאך די שקיעה, לגבי עסן, אז ער האט געטראכט בשעת עבודה ער גייט עסן אדער מקטיר זיין די אימורים, דאס איז נאך די עלות השחר. קדשים הנאכלין לשני ימים ולילה אחד, די קדשים וואס מען קען עסן פאר 2 טאג plus איין נאכט, איז הלכה אזוי, מחשבין בדמים משתשקע החמה, די בלוט ווערט פסול גלייך נאך די שקיעת החמה פון די טאג פון די שחיטה, פון דעמאלטס און ווייטער שוין פיגול, ווייל אפילו זמן זריקת הדם פון די סארט קרבנות, די שפריצן די בלוט איז נאר ביז די שקיעה. ובאימוריהן, לגבי מקריב זיין די אימורים אויף די מזבח חוץ כדי עובר צו זיין, דאס איז נאר אויב ס'איז געווען משיעלה עמוד השחר נאך די נעקסטע טאג. אבער ווען מ'רעדט בבשרם, מ'רעדט וועגן די פלייש, דאס הייסט וועגן עסן, חוץ לזמנם איז עס נאר פיגול משתשקע החמה של שני ימים, גאנץ זונטאג, גאנץ מאנטאג אריין אין דינסטאג. זעהן מיר בפירוש אין די ברייתא אזוי ווי רבי יוחנן, ער האט געטראכט צו עסן די בשר השלמים אור לשלישי, ערב דינסטאג, מאנטאג נאכט ווערט עס שוין פיגול און מ'איז חייב. קומט אויס פון די ברייתא אין שלמים איז דא דריי זמנים, לגבי די בלוט ווערט עס פסול בשקיעת החמה, די ערשטע שקיעה. די זעלבע זאך לגבי פיגול, איז עס פיגול אויב ער געטראכט ער גייט שפריצן די בלוט נאך די ערשטע שקיעה. לגבי אימורים וואס די זמן הקטרתו איז כל הלילה, אויב אזוי איז עד עלות השחר פון די צווייטן טאג. ביי פלייש וואס זמן אכילתו איז אפילו די צווייטע טאג אויכעט איז עס ביז די שקיעת החמה פון די סוף פון די צווייטע טאג וואס גייט אריין אין דינסטאג. Now די מחלוקת צווישן חזקיה און רבי יוחנן קומט פון א דין וואס שטייט ביי קרבן שלמים אז די פלייש ווערט אסור באכילה right away פון ווען די שקיעה קומט אראפ פון די צווייטן טאג, אבער ס'ווערט נישט קיין נושא צו מחייב זיין שריפה נאר די following morning, פארברענען איז נאר די נעקסטע טאג. וואס איז די מקור צו דעם? Actually א פסוק. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. יכול איך וואלט געקענט מיינען אז יהי מען זאל די קרבנות וואס מען עסט פאר צוויי טעג נאכלין לאור שלישי מען זאל עס קענען עסן מאנטאג נאכט אויכעט ביז דינסטאג אינדערפרי, פארוואס ודין אפשר קען מען מאכן אזא בנין אב זבחים הנאכלין ליום אחד די אלע קרבנות וואס מען קען עסן איין טאג איז איז דא טייל קרבנות איז זבחים הנאכלין לשני ימים יעצט קען מען זאגן מה זבחים הנאכלין ליום אחד די אלע וואס מען קען נאר עסן איין טאג לילה אחריהן קען מען אויך עסן די נאכט די following נאכט, די פסוק זאגט לגבי די קרבן תודה וואס איז א קרבן וואס מען עסט איין טאג, ובשר זבח תודת שלמים ביום קרבנו יאכל, און די פסוק ענדיגט צו, לא ינוח ממנו עד בוקר, so די גאנצע נאכט איז אויכעט okay. אויב אזוי אף זבחים הנאכלין לשני ימים, די אלע קרבנות וואס מען עסן פאר צוויי טעג, לילה אחריהן, לכאורה זאל מען קענען עסן די גאנצע נאכט, so ביי די קרבנות, לכאורה ביז דינסטאג אינדערפרי זאל מען עס קענען עסן. תלמוד לומר שטייט אין פסוק לגבי די שלמים, ביום זבחכם יאכל וממחרת והנותר ממנו עד יום השלישי באש ישרף. So ס'קען שטיין והנותר ביום השלישי. פארוואס שטייט עד יום? דרש'ן איך ממחרת והנותר עד יום. כאילו בעוד יום, ווי לאנג ס'איז נאך טאג, ווי לאנג ס'איז נאך די צווייטע טאג, הוא נאכל, ואינו נאכל לאור השלישי, ביז די שקיעה פון די צווייטע טאג. ס'איז כאילו ס'וואלט געשטאנען והנותר עד יום, ווי לאנג ס'איז נאך טאג, קענסטו נאך עסן. But איינמאל ס'ווערט נאכט, it's over. So אונז האבן שוין געלערנט אז די זמן אכילת השלמים ענדיגט זיך ביי די שקיעה פון די צווייטע טאג. יכול איך וואלט געוואלט מיינען אז אויב מ'האט איבערגעלאזט פלייש אריין אין מאנטאג נאכט אריין ישרף מיד זאל מען עס פארברענען דעמאלטס ביינאכט, ודין הוא אפשר קען מען מאכן אזא חשבון אזא בנין אב. זבחים הנאכלין ליום אחד די אלע זבחים וואס מ'קען עסן איין טאג, און ס'דא אנדערע זבחים הנאכלין לשני ימים. מה זבחים הנאכלין ליום אחד ווען פארברענט מען עס? תיכף לאכילה שריפה. מ'ענדיגט עס גלייך ווען ס'ענדיגט זיך די זמן אכילה בעלות השחר, די טאג נאכדעם וואס מען האט עס געשחט'ן, דארף מען עס גלייך פארברענען, אזוי ווי די פסוק זאגט דארטן ביי די מילואים ואם יבשר מבשר מבשר המילואים ומן הלחם עד הבוקר, גלייך אינדערפרי, ושרפת את הנותר באש לא יאכל, אויב אזוי אף הזבחים הנאכלין לשני ימים, תיכף לאכילה שריפה, גלייך נאך די שקיעה פון די צווייטן טאג זאל מען עס פארברענען ביינאכט. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, והנותר מבשר הזבח ביום השלישי באש ישרף, ביום אתה שורפו, מען קען עס נאר פארברענען בייטאג, ואי אתה שורפו בלילה, מען קען עס נישט פארברענען ביינאכט. קומט אויס דא פיר זמנים לגבי די קרבן שלמים, פיר separate דינים. די בלוט ווערט פסול ביי די שקיעה פון די ערשטן טאג. די אימורין ווערט פסול ביי די עלות השחר פון די צווייטע טאג. די פלייש ווערט אסור ביי די שקיעת החמה פון די צווייטע טאג. די חיוב שריפה, דאס איז ביי די עלות השחר פון די אריין אין די דריטע טאג. So מ'רעדט דא וועגן טעג, איין טאג, צוויי טאג, דער באיאנער רבי ר' מרדכי שלמה האט אמאל געשריבן א בריוו, חיזוק בריוו, און ער האט געשריבן דארטן, א מענטש דארף לעבן און טראכטן אלעמאל פון צוויי טעג. וועלכע צוויי טעג? די טאג וואס מ'איז געבוירן געווארן, א מענטש זאל טראכטן, וואס איז מיין תכלית, פארוואס בין איך אראפגעקומען דא, וואס דארף איך מצליח זיין, וואס דארף איך זיין, וואס דארף זיין מיינע שאיפות, ווי דארף איך אנקומען, אויף וואס בין איך באשאפן געווארן, so טראכט וועגן די יום שנולד בו. די צווייטע טאג איז די יום המיתה, אז געדענק אז פאר אלעס וואס דו טוסט גייסטו דארפן געבן א דין וחשבון, און טאמער א מענטש לעבט אזוי עט ער שוין לעבן גאנץ בשלימות. האט ער געזאגט דאס איז פשט אין פסוק די וואך אין די פרשה, ואברהם זקן, אברהם אבינו איז אלט געווארן, זקן מיינט מיט ווי ס'דארף צו זיין, ער האט זיך געעלטערט אין פריידן according צו די תורה, ווי אזוי? ווייל בא בימים, ער האט זוכה געווען צו דעם דורך דעם וואס ער האט געלעבט מיט די צוויי טעג, בימים, מיט ביידע טעג, די טאג וואס ער איז געבוירן געווארן, די טאג וואס ער גייט שטארבן, on that note לאמיר לעבן מיט די טאג וואס מ'איז געבוירן געווארן, have a wonderful evening and thank you for listening.